ọ̀rọ̀ ìdájọ́ àìsùn kékeré. Kọ́nìyàn bá lẹ́jọ́ síwájú adájọ́ gan nínú ayé líbe ọmọ kò tí ì rí. Mélòó lọ̀rọ̀ ìdájọ́ kí Ọlọ́run ẹlẹ́rù níyì fúnra rẹ̀ kọ́ àṣekò kété ẹ̀dá. Ọ̀rọ̀ ìdájọ́ tòní ó dó lórí Ùdájọ ìhan Alárìlófin. Ùdájọ ìhan Alárìlófin. Ṣé ọ̀nìyàn kẹ́yà kó jẹ́ pé èsòfin kì í ṣe àkóso ayé ran nínú ayé líbi káyà. Kọ́ bá yín ṣọ́ọ̀ṣì àbí bọ́ bá gbọ́rọ̀ wàásù bíbélì wàá rí pé lùgbàmórì ọ̀nìyàn béèrè tinútinú ọ̀fẹ́ fínú fìdọ̀ láti wádìí ni wí. Á bá lùgbà tí á bá a ní bíbélì káìkà. Ṣùgbọ́n ìyẹn rà kàn wọ́n ti gbé ṣáájú àkòrán káyà kọjá pé lùgbà tí wọ́n ti kọ bíbélì. Ìyẹn rà kàn gan wọ́n gbé ilé ayé ṣáájú kọ́lọ́hún tí mo fi mẹ́wàá kété mú kó Mósè àti òfin ọmọlúàbí yòókù wọ́n padà mú kó ọmọ Ísírẹ́lì. Ìráyè rìyà béèrè pé ṣé ọ̀nìyàn bá kú lùgbà ẹni náà lùgbà kan ti bí Jésù lùgbà kan ti kọ́ májẹ̀mú láéláé kan ti kọ́ májẹ̀mú tuntun kéètì sí rédíò àbí tẹlifíṣàn ọ̀yọ́ náà máa gbọ́ ọ̀rọ̀ ìjọba Ọlọ́run. Òwúrọ̀ àwọn ọ̀nà bá kú bèyí ni nínú àgbèrè ṣíṣe nínú ìbọ̀rìṣà nínú olè jíjà nínú jìbìtì àbí jàǹdùkú kété oṣẹ́ obì pátákó ẹṣẹ́ Ọlọ́run ayọ̀ jàre irú rábà òun la mú sèyí sínú ìwé mímọ́ o. Ìwé mímọ́ òun náà ní yọ̀ dáhùn béèrè ìwé mímọ́ nínú èpísẹ́lì sí ẹ̀rá Róòmù orí kejì ẹsẹ̀ ìkejìlá bẹ́lá apọ́stélì ti mẹ́rún yan ọkàn yan ní fẹ́rẹ́ bí kété rákọ bá ti ṣẹ̀ láàrin sófin ní àáṣègbè láàrin sí òfin. Èyí túmọ̀ sí pé àrèmọ̀ kan èyí túmọ̀ sí pé bàtàlà lọ́hùn kan bá yẹ kẹ́ jẹ́ àbájáde kan bá ṣe. Ọlọ́run àjèbí ọ́ni kọ́ ni o léyìn òre yìí torí pé Ọlọ́run àrè ni àrèlé ajẹ́líkété ògbà. Torí pé láàrin sófin gan ẹ̀rí ọkàn nínú ọmọ nìyẹn. Ẹ̀rí ọkàn ni ájọ́ ọ̀mọ̀wé ọ̀kúta o àbí igi o wí Ọlọ́run náà létè dá kí mọ̀tẹ́ agbọ́ Ọlọ́run rèé mẹ́ya sí ọ̀kúta ẹ̀rí ọkàn Ọlọ́run á lù yìí. Ká bá sọ nípa ìhan Alárìlófin àkórí mi lẹ́ẹ̀kan sí o ní Ùdájọ ìhan Alárìlófin. Ká bá sọ nípa ìhan Alárìlófin àìsọ nípa arákọjẹ́ wípé wọ́n rò wípé ẹ̀ lómìnira ọ̀rá rán. Ìrákò lérò wípé ẹ̀ sábẹ́ àkóso ọ̀nìkànríà. Ìrákò lérò wípé bẹ́ẹ̀ ṣẹ̀sìn yìí bẹ́ẹ̀ ṣe tọ̀hún bẹ́ẹ̀ ṣẹ̀sìn kankan wọn kàn dúró ṣáálá láàyè ọ̀rá mi. Ìrákò lérò wípé ẹ̀ sọ ní ká ṣùdájọ́ ran ẹ̀ sọ bá ká ṣùdájọ́ ran ẹ̀ sọ yà ẹ̀ sọ mọ ẹ̀ sọ kọyọ̀ ṣùdájọ́ ran wípé òun bá rí hàn náà ṣe ibi bá rí hàn náà yà sí. Ìhan Alárìlófin hàn gbà pé ọ̀nìkan kà á ká ọ́
pọ̀nyìn rojọ́ níwájú rẹ̀. Ìhan alárìlófin hàn gbà wípé ọlọ́nìkan kà á jàbọ̀ ayé ran kà á jàbọ̀ rẹ̀ níwájú rẹ̀. Ìhan alárìlófin hàn ní ẹ̀mí òrògbòníjẹ́. Ìhan alárìlófin èṣù kẹ̀ka ọlọ́ọ̀kù láti ṣe oko bá rè hàn. Ìhan alárìlófin hàn gbàgbọ́ nínú àgbékalẹ̀ kankankan yálà nípa tẹ̀sìn ni àbí nípa àkóso ti ìjọba. Ìhan alárìlófin hàn tẹríba kọ́nikọ́ni o, ìhan nìkan ṣá òun bá rè hàn náà ṣe. Ẹ sọ ni yóò mú mi, òun ni àsọkágbá oríkì ìhan alárìlófin. Àlọ́ ẹ̀tọ́ náà ọ̀pọ̀lọpọ̀ ènìyàn pọ̀ nú ayé bà kò jẹ́ pé ẹ sọ ni mú wọn. Ọ̀dà gbègbè ayé ran títí kà á mú kú. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run fúnra rẹ̀ kò ṣẹ̀dá ayé àtọ̀run. Ọmọwé ẹ̀yẹ kọ́ nìyàn kí a gbé lárìlófin. Ewu níbẹ̀ torí pé kọ́nìyàn bá gbé lárìlófin gánágáná á bàjẹ́ nínú ayé rẹ̀. Fún àpẹẹrẹ kẹ́jẹ́ pé kété ọkọ̀ bá ti rí ṣá lọ dà ẹ̀yà mú lárìlófin lọ dà ẹ̀yà mú. Ẹ̀wé àmùgbà wàá da májèlé wàá da jẹ o. Ejẹ́jẹ́ ohun àyẹ̀yẹ̀ ni ẹ ṣọ́ra lóríire. Bó bá jẹ́ lárìlófin láàrí sí gbèdéke láàrí sóṣùwọ̀n ọyọ̀dà àìsàn sí ọ̀rá ọ̀nìyàn. Torí náà Ọlọ́run ṣètò kó ìhan ìṣẹ̀dá rẹ̀ létòlétò ní mú òfin sí. Ibi bá ní kí ẹ jẹ adé, ibi bá ní kí a jẹ. Gbàmúrè gan kò jẹ́ pé òun fúnra rẹ̀ pèsè jíjẹ kò hàn lọ́fẹ̀ẹ́ láàrin ṣàgbẹ̀. Ọmọ ìmánà kò hàn níjọ̀ òun o. Ìhan nìkan kan rán ní ó níye kà á kó lójoojúmọ́ kó bá ẹ̀dẹ̀ níjọ́ sátidé àbí sábàtì kọ̀la. Ìkan kó lọ́pọ̀ méjì torí pé níjọ́ sábàtì níjọ́ òsì mìíràn ni. Sí ọ̀nìkà aráyè. Ìkọ̀ bá kàn ya kó gan wé àríkó. Torí pé Ọlọ́run lètò ṣòfin. Bá a ti mófin kì í Mósè. Lẹ́yìn Mósè náà sí kọ́. Ó gbé ọ wòlíì múrìn, ó gbé ọ dìde. Kó bá wo láti inú Genesis títí dé Deuteronomy ibẹ̀ lọ àti rí ìwé ti Mósè. Wọ́n látẹrun bẹ̀rẹ̀ náà wàá rí ìhan ọba, ìhan olùdájọ́, ìhan onísáàmù, ìhan oríṣiríṣi ìwé títí débi ìhan wòlíì májẹ̀mú láíláí àti wòlíì májẹ̀mú tuntun. Títí kọ́rẹ́ àmú lọ sínú ìwé májẹ̀mú tuntun fúnra rẹ̀. Wàá rí pé Ọlọ́run ṣe kété ohun létò. Torí náà ṣàwáwí o láti adẹ́ṣẹ̀. Bí wàá ti dọ́run wàá wí Ọlọ́run wí sí ṣọ́ọ̀ṣì méjì rí tèmi. Ṣàlùfáà kan kìlọ̀ kò mí. Òjọra hàn sọ nípa Jésù Kristi torí pé àgbàgbọ́ nípa Jésù Kristi. Bíbélì ti wí bá o. Ikú òun ni èrè ẹ̀ṣẹ̀. Torí náà àǹfààní kan ní bá wẹ́ẹ̀ ti gbọ́ ìrere rí. Èyí kò gbọ́ náà wá kékeré kọta tí ọ létí. Lu àǹfààní nì láti tẹ́ ọ gba òfin Ọlọ́run. Ó gbogbo ayé rẹ bí alárìlófin. Olòmíràn á ṣe dandan ní kọ́nìyàn alábẹ́ ọkọ. Olòmíràn á ṣe dandan ní kọ́nìyàn fẹ́ yàsúlé. Kọ́bàárà ìyàsúṣe kù ṣe. Olùpẹ̀ wọ́n fẹ́ gba òfin ti Ọlọ́run. Kó bá gbé òpin ayé alárìlófin. Àbájáde rẹ̀ ó burú nípa tọ́ra. Dáàdẹ̀ náà nípa ti bá gbé ayé ẹ̀ṣẹ̀. Sọ ni a mú ọ. Ìjọ́ kan wà á kú o. Ìjọ́ kan wà á máa yè sílẹ̀. Lójúkojú wà á pàdé Ọlọ́run olùdájọ́. Kó a ṣe olùwà dá. Ó gba Jésù gẹ́gẹ́ bí olúwa àti olùgbàlà rẹ̀. Mú ayé rẹ̀ máa sábẹ́ àkóso ti Jésù àti ẹ̀mí Ọlọ́run, ẹ̀mí mímọ́. Ọ̀nà kan ṣoṣo lè yí ni o. Wà á mú tààlà ìdájọ́ òdúró de ìhan alárìlófin. Ojú ó lè ti orúkọ mi ọmọ
àbálá bí tán bíbélì pé ọmọ bá sọ ọ́ dòmìnira